ndabaramutse inshuti bakunzi imbonesha kure BTV nongera ndabaye ikaze muri ano makuru. Inkundire duhere ku ngingo nkuru ziyagize. Umukuru w'igihugu ca Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo imbere yuko aganuka yagendeye ikigo FOMI ari kumwe n'umukuru w'igihugu c'u Burundi. Nayo ngo abadandaza bakora urudandazwa rwo mw'ibarabara igituma baja mw'ibarabara ngo nuko babura uburyo bwo kuja mu bibanza. Amakuru saya gusa aya n'ayandi ni mu kanya kazi. Ndasubiye kuba ikaze muri ano makuru. Umukuru w'igihugu ca Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi imbere yuko aganuka yagendeye ikigo FOMI. Uwo mukuru w'igihugu ari kumwe n'umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye, bose bakengurukiye ubucuti buri hagati y'ivyo bihugu bibiri. Elvis Munyaneza. Mu rugendo umukuru w'igihugu cha Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Chilombo yararimwo yagendeye ikigo FOMI gihingura ifumbire, aho yashimye ibimaze kurangurwa akongera amenyesha ko hagiye kugururwa ikindi kigo ca FOMI mu gihugu kibanyi. Antoine Felix Tshisekedi imbere yo kuganuka yakengurutse ku rugendo rwiwe yagize aho yagiye araca. Remercier toutes les autorités. Shatse gukengurukira umugenzi akaba umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye ku butumire bwiwe ntangere nkengurukira abajeje intwaro batandukanye hamwe n'abanyagihugu b'abarundi muri rusangi ukungene batwakiriye aho twagiye turaca byaranezereje cane. Naragize amahirwe yo kunamira ahashimiwe nyakwigendera umukuru w'igihugu Pierre Nkurunziza, nongera ndibonera ibiriko birakorwa mu ntumbero yo guteza imbere igisagara ca Gitega mu minsi iri imbere azoba ari igisagara giteye igomwe. Ndakengurukira kandi mwene wacu yanteye iteka ryo guterera mu gutanguza ku mugaragaro iyubakwa ry'ingoro y'umukuru w'igihugu i Gitega. En posant une pierre à la construction de ce bel édifice qui sera le palais présidentiel de Gitega. Umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye ngo igihugu ca Kongo n'u Burundi vyamye fitaniye imigenderanire myiza, ubwo bucuti bukaba bugiye gukomera kurusha. Notre douleur de l'histoire parce que le Congo a accueilli beaucoup de réfugiés burundais. Igihugu ca Kongo carashoboye kwakira impunzi nyinshi z'abarundi igihe kitari gito. N'ubu habonetse amahoro, twabaye abavukanyi. Niyo mpamvu turajwe ishinga nuko mu buseruko bw'igihugu ca Kongo hadatekanye. Turateye intege umuvukanyi wacu Felix Tshisekedi ku ntambwe yatanguje yo kugarukana amahoro. D'abord l'encourager pour le processus qu'il a déjà entamé, le processus de paix. Umukuru w'igihugu Felix Antoine Tshisekedi urugendo yararimwo mu Burundi rukaba rumaze imisi 3 kuva igenekerezo rya 21 Rusama. Inama nshingamateka yize yongera iremeza integuro y'itegeko ryerekana uko amafaranga leta yakoresheje mu mwaka uheze. Umushikiranganji Domitien Ndihokubwayo akaba yemeje ko amafaranga yagenewe exoneration yabaye menshi cyane. Desire Sindihebura. Umushikiranganji w'ikigega ca leta Domitien Ndihokubwayo ariko aratanga icegeranyo c'ukugene amafaranga leta yakoresheje mu mwaka wa 2020 ushira 2021, yabanje kuvuga ko amafaranga yarakenewe nayo bashoboye kwegeranya. Mu mwaka w'ibihumbi 2020 ushira 2025 hari hategekanijwe yuko hari kwinjira amafaranga yose hamwe angana n'imiliyaridi 1,422 miliyoni 810 y'amafaranga y'Uburundi. Kuri aya mafaranga ayinjiye mu kigega angana n'imiliyaridi 1,569 miliyoni 696,696,893 y'amafaranga y'Abarundi. Umushikiranganji akaba yemeje ko amafaranga yarategekanijwe ku burusho ku bintu biva hanze exoneration mu rurimi rw'igifaransa
yabaye menshi uko imyaka yagiye irakurikirana. Abashingamateka bakaba bashikirije amakenga kuri ico kibazo, ariko umushikiranganji Domitien Ndihokubwayo akaba yabahumurije ko leta iriko iravyigako kugira irabe uko yogabanuka. Zijya exoneration ni nkuko leta nayo bishize umutahe muri iryo shirahamwe ikavuga iti nanjye ndarindiriye sinzoza gutoramwo ntuzenya dividend mugabo nzorindiramwo amakori, nzorindiramwo abantu yuko abantu baronka y'akazi, nzorindiramwo yuko ibidandazwa bisohoka hanze amadevize akinjira, niyo contrepartie y'ama exoneration. Iyo nteguro y'itegeko igenga amafaranga leta yakoresheje muri iyo myaka 6 iheze ikaba yahavuye yemezwa n'abashingamateka 88 nayo 28 barayihakana. Desire Sindihebura arakenuye kuri iyo nkuru yadutohoreje. Ingwano y'Uburusiya hamwe na Ukraine biri mu bituma ubuzima buguma buzimba, abene gihugu na leta basabwa kwigumya. Ivyo vyavuzwe na Gabriel Rufyiri arongoye Oricom mu kiganiro yahawe amenyeshamakuru kuri uno wa mbere. Raphael Nyandwi. Gabriel Rufyiri arongoye Oricom yashize imbere ibintu bine nyamukuru leta yokorera ko mu itegeko ry'amahera leta izokoresha uyu mwaka. Mwiri tegeko rigenga amafaranga leta izokoresha uyu mwaka riza mu vy'ukuri dishira imbere ubwa mbere nuko hojaho ikigega c'igitoro, hakajaho ikigega c'ifumbire, hakajaho ibikoresho vyotuma uburimyi bwitwa uburimyi, ibintu vyo kurimisha isuka murumva yuko namwebwe bidashoboka, n'ikigega cyangwa amafaranga y'intega bizoza, amafaranga y'agaciro, ico twita reserve de devise. Gabriel Rufyiri yamenyesheje ko ingwano y'Uburusiya hamwe na Ukraine biri mu bituma ibintu vyinshi biduga, ubuzima nabwo bukaguma buduga. Akaba yasavye leta ndetse n'abanyagihugu gufata ingendo shasha muri bino bihe. Leta yokora ibishoboka vyose kugira ngo ibi bintu bijanye n'iduga ry'ibiciro rirenze ibihagarike, kandi birashoboka. Mugagira ngo ibihagarike itegerezwa kuduza umwimbu, kurozana amafaranga y'agaciro. Tugomba yuko twese twubwa tubikuwa vubi. Abanyagihugu bogabanya ibintu by'iminsi mikuru, bakagira iminsi mikuru mu by'ukuri ikenewe. Ikindi naco kugabanya ingendo zidakenewe, babanze biyumvire 2-3 ugomba gufata urugendo. Naho biruko Gabriel Rufyiri yashimye ivyaranguwe na leta irongowe na Evariste Ndayishimiye. Ivyo navyo ni ivyo yise budget programme, no kuvuga amafaranga atangwa ku bikorwa biba vyateguwe. Ikindi nishigwaho gitegeko risuzuma amafaranga leta yakoresheje, no gushiraho ikigo c'igihugu kigendereza aho umuntu yoba yakuye ubutunzi bwiwe. Raphael Nyandwi arakenuye. Umwana nticagurira uko avuka, iyo bishitse akavuka abavyeyi we bose ntibamwiteho ngo bamube hafi, ngo biri mu bituma ashobora kugira ingaruka mbi mu buzima, kuko umuntu amaze gukura aba ico yagizwe akiri umwana. Bivugwa n'umuhinga mu vy'inyifato Honorine Irankunda. Tumukurikire. Kugira ngo umuntu agere aho akura arafise ibiringo acamo, kuva umwana akiri muto akivuka gushika abo muyabaga n'imbere yuko abo muyabaga. Rero uruhara cane cane rw'abavyeyi birubonekera cane cane mu gice cy'ubuzima bita stade phallique, aho umwana abageze kumva ko uburyohe bwiwe aburonka ariko arakorakora igihimba cirondoka ciwe. Muri ico gihe rero niho uruhara rw'umupapa n'umumama ruheza rukabonekera, kuko ico bita complexe d'Oedipe nuko umwana w'umukobwa amaze kubona ko nyina wiwe atagira igihimba cirondoka nk'icase, cashaka guhungira kwa papa wiwe. Hanyuma umwana w'umuhungu nawe nyene wewe kubera ababona ko afise ubwo bushobozi, afise ico gihimba cirondoka, wewe kumbone ntatinya nyina, mugabo ni hamwe wumva ngo umwana ngo w'umukobwa ngo akunda se, ngo umwana w'umuhungu nawe agakunda nyina. Aho rero niho habonekera uruhara rw'umupapa no mu mama, kuko iyo
atabaronsa abo babiri murumva ko hagira igihe bikamucanga igice cyose c'ubuzima agiciyemwo ntashobore kukibamwo neza nico kimugirira ingaruka mbi canke nziza iyo ashitse mu buzima bw'umuntu akuze kuko ico turi burya nico twabaye tukiri abana batoyi kuva tukiri mu nda. Abadandaza bakora urudandazwa rwo mw'ibarabara bavuga ko bakora urwo rudandazwa kubera kubura uburyo bwo kuja mu bibanza binini kuko baba badafise uburyo bukwiye, bagasaba leta ko yobafasha ikabaronsa ubwo buryo bwo gukorera mu bibanza. Ange Irakoze Negrita. Bamwe mu bakora urudandazwa rwo mw'ibarabara bavuga ko bakora urwo rudandazwa kubera bafise imitahe mito mito kandi bafise imiryango batunze, ariko bakavuga ko hamwe leta yobafasha ikabaha imitahe boshira hamwe bakagira ishirahamwe. Katwege turi abantu bato bato, urumva ko batubwira ko tudandaza ibitemerewe n'amategeko, ariko rero bagaca baduhimiriza ngo tugende mu bibanza, kandi murazi ko ibibanza muri iki gihe hari ibibanza bigoye kuronka kandi bizimvye. Twebwe benshi turashobora kuba turi abapfakazi twireranya abana, kandi leta mvyeyi irashobora kubona ubuzima natwe turimwo, hama bagaheza tworohereze dukorere mu mugwi, naho nyene ndizeye ko atari bibi. Uyu we avuga ko bopfuma bashiraho amatagisi bakaza barariha hako birirwa bariruka n'igipolisi kibabuza urwo rudandazwa. Katomwidegemvyo canke nimba ari bitasi bagashira utusariya ku mabarabara tuvuye kurangura tukarika itasi ama tukinjiza natwe muri leta, ariko bakatureka tukakora kubera n'ubundi n'ubuzima nyene. Kuri ivyo bibazo byose byashikirijwe n'abene gihugu bakora urudandazwa rwo mw'ibarabara, Mustanteri wa komine Mukaza Renovas Ndayihebura yishuye agira ati: urudandazwa rwo mw'ibarabara ni rurekuwe, rutuma abadandazwa bakwije ibisabwa n'amategeko batanga amakori bahomba. Ubugira kabiri, bijya bintu badandaza nta muntu ashobora kuvuga ngo yo kontrola amenye ivyo ari byo, rero bajya abantu bategeza kugwanya. Umenya ko hari amakarata yari yaratanzwe ku badandaza bamwe bamwe bakora urwo rudandazwa ariko ubu atagikora. Ange Irakoze Negrita arakenuye. Urukino rwa nyuma finale mu gikombe c'umukuru w'igihugu mu mupira w'amaguru ruzohuza umugwi wa Bumamuru na Fambro du Centre. Iburaya Manchester City na Mira As niyo yatahukanye ibikombe mu makungu yo mu Bwongereza n'Ubutaliyano. Raymond Prosper niyo nkuru. Nyuma yo gutsindwa na Bumamuru igisindo kimwe ku busa, igisindo ca Shassir Nahimana, Bujumbura City waraye usezeye ihiganwa co kimwe na Aigle Noir watsinzwe na Flambeau du Centre ibitsindo 2-1, ibisindo vya Karim na Gakwaya ba Flambeau du Centre n'igisindo kimwe ca Benjamin wa Aigle Noir. Urukino rwa nyuma rw'igikombe c'umukuru w'igihugu rukazohuza umugwi wa Bumamuru mu ntara ya Cibitoke n'umugwi wa Flambeau du Centre mu ntara ya Gitega, rukazobera kuri stade Urunani hariya i Buganda mu ntara ya Cibitoke, ahasanzwe hakirira umugwi wa Bumamuru. Azoba ari kwigenekerezo rya 11 ruheshi uyu mwaka turimwo. Muri Viva Basketball League, Lezipo wirahiye Young Eagles ku manota 81 kuri 66, Urunani runyagira mugwa Brothers amanota 110 nayo Aigle Noir itsindwa na Lezipo amanota 82 kuri 63. Jimkana yatsinze Brothers Team amanota 93 kuri 67 hari ku munsi wa kane wa Viva Basketball League. Ku mugabane wa Buraya mu mupira w'amaguru, Manchester City waraye utahukanye igikombe ca Premier League hariya mu Bwongereza ku nshuro y'umunani inyuma yo gusinda mu Aston Villa ibisindo 3-2, naho mu Butaliyano Mila AC inyuma y'imyaka 11 batagika bakaba baraye batahukanye Scudetto canke igikombe ca Serie A hariya mu Butaliyano ku nshuro yabo ya 19. Raymond Prosper niyo nkuru arakenuye nawe nyine ku iyo nkuru yadutohoreje, akabe nayo nkuru ya nyuma duciye turangiriza ko amakuru yacu yo kuri uno munsi. Reka nshimire bagenzi banje bafashije kuyatorokanya hirya no hino ngo ndabashikiriza tankomanzi. Shimire bagenzi banje bari mu buhinga bw'ivyuma, Ingabire Jules Boris hamwe na Nduwimana Jean Claude, hama shimire na niyo mwongere Arno yarayahagarikiye. Shimire namwe mwese mwariko murayakurikirana, ndayifuriza kubandanya mugira ibihe vyiza n'imbonesha kure yanyu BTV Burundi. Murakoze naho utaha.